Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yaz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 2021 kodlarını yazacağız. Build for Terrorism'da arkadaşlar. Buradan yüklüyoruz. Birazcık da oyunu kasayım. Ses geliyorsa bu arada pardon. Şunu çık. Neyse. Şuradan koda giriyorsunuz arkadaşlar. İyi yazıyorsunuz. Böyle iyi. Arkadaşlar iyi yazıyorsunuz. 5 kod geliyor. Ses geliyorsa pardon arkadaşlar. Buraya sonra arkadaşlar P yazıyorsunuz. Eşittir büyük P arkadaşlar. Büyük D yaptım. Yine eşittir P şöyle. Arkadaşlar yarın bunun nasıl member nasıl olursunuz onları öyle göstereceğim arkadaşlar size. Buradan hemen Fuji falan Fuji Frank'ini yazdıktan sonra 10 tane ürün oldu. Anlamadığım bir şey. Onun birazcık kastığı için portallerde. Bunda Looking Legend. King. Hades. Legend. What? Ama oluyordu bu. Looking. Looking. Legend. Legend. Looking. Buradan hadi dedim 10 balon 5 tane bilmem bir şey, bir tane de portal verdi. Şöyle bir tane daha vardı. Bilmiyorum ya. Yok ya bileyim. Bilmiyorum. Zaten bilmiyorum. B abi lazım yok. B arkadaşlar şunlar 2 tane 0 food print ayşe buradan da bunlara güzel şeyler veriyor aslında arkadaşlar. 10 tane balon, 5 tane bilmediğim bir şey yine, 25 tane kırmızı neon bırak. Şundan veriyor arkadaşlar, göstereyim hemen. Yüklenen sonra siz bilirsiniz onu.
Başka ne vardı? Ne vardı? Şunu deneyeceğim. 1 milyon like. Ses geliyorsa pardon. Yudumladım. Nerede? Hiçbir şey, tekrar deneyeceğim. Likes galiba. Bilmiyorum. Hadi. Evet arkadaşlar, ses geliyorsa pardon. Arkadaşlar ben bunun şeyini öğrenip geleceğim. Evet arkadaşlar, buldum arkadaşlar. Yazıp videoyu kapatacağım artık. Çünkü çok fazla oldu, dakika oldu. Evet söyleyeyim. Ses geliyorsa pardon. Evet, şimdi bunu öldürelim. Çok güzel. Ben geldim. Burada hemen 1.4 m kes. İnşallah çalışır. Bir de 1 milyon tekrardan deneyelim. Like. Bundan böyle. Şöyle olsun o zaman. 20. Like. Evet, görüyorsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.